Mimpi menaruh burung di dalam sangkar. Bila anda bermimpi tentang memasukkan burung ke dalam sangkar, ini adalah kebutuhan atau tanggungjawab untuk melindungi, merawat dan memberdayakan orang lain serta haiwan lain. Ini bisa menjadi peringatan bahawa anda harus memprioritaskan kesejahteraan orang-orang di sekitar anda atau bahawa anda dapat membantu orang lain mencapai kebahagiaan dan kesuksesan mereka. Selain itu, memasukkan burung ke dalam sangkar dapat berarti membatasi diri atau mengendalikan aspek-aspek tertentu dalam kehidupan. Hal ini dapat memberitahu anda bahawa anda perlu mengatasi kebiasaan buruk atau menekan naluri.